Falle bod rhyw atgof neu rhyw hanes efo chi ynglyn â pethau falle yn mynd yn wrong amser Nadolig. Oedd mae un hanes da, ond mae yn drist rili, efo mam, pan oedd mam yn tyfu fyny. Oes rhai ohonych chi of the older generation fan hyn yn cofio beth i bagatel? Ie? Yeah? Na ni, chi'n cofio? So, oedd bagatel, o beth dwi'n dallt, oedd e fel rhyw fath o fel pinball game. So, cyn PlayStations, cyn Nintendo Switch, dyma oedd plant yn cael cyn Xbox, oedd y spel cyn Xbox, cyn PlayStation, cyn hwn i gyd, oedd gyda chi gemau oedd actually yn rhywbeth go iawn. A beth oedd bagatel, mae'n debyg, oedd chi'n nocio rhyw bel fyny, a wedyn oedd yn pingio off y pins yma i gyd. Ac oedd mam wedi bod yn disgwyl mlaen, tu oedran cadog oedd hi, dwi'n meddwl, wedi bod yn disgwyl mlaen am y bagatel yma, a bore dydd Nadolig, dyma hi'n neidio allan o'i gwely yn excited i gyd, a glanio ar ben y bagatel. A i chi sy'n gwybod beth i bagatel, fel y pins yma i gyd yn sticio lan yw a wedyn teiliodd mam a mam gi, y Nadolig yna i gyd yn dobio TCP mewn i'w traed i. So oedd hwnna'n Nadolig i'w anghofio. A wedyn mae gennym ni stori ddoniol arall, ond eto trist mewn ffordd am teulu dad. Nawr, da ni gyd falle yn trio creu y Nigella Christmas, neu Jamie Oliver Christmas, neu whatever Christmas. Ac, ond yn hawdd iawn, mae Nigella Christmas yn gallu troi mewn i'r Christmas Nightmare yn dydy. A ddigwyddodd hwn i deulu dad unwaith. Achos, ddyn nhw goginio'r twrci, a nid yn unig bod nhw wedi anghofio tynnu'r giblets allan, ond oedd y giblets mewn bag plastig. Oh my God. I know, yeah. Ac, gofyn i dy dad ar ôl mewn adre beth i giblets. Gewch chi esbonio beth i giblets. Ac, a mae'n wir yn dydy, sut mae'r Nadolig perffaith weithiau ddim cweith yn gallu gweithio mas yn iawn. A mae hwn yn rhan o brofiad pob un ohono ni'n dydy. A mae gyda ni rhyw syniad yn does o ddelfryd y Nadolig perffaith. Y Nadolig Instagramaidd, fel dwi'n licio galw fe. Ond y gwir amdani yw, dydy bywyd ddim wastad yn fel i gyd, na di. Dydy bywyd ddim cweit mor picture perfect a mae'n Instagram accounts ni yn awgrymu. Dwi dim ond yn rhannu lluniau neis o hogiau ni ar Instagram. Dwi ddim yn rhannu lluniau ohonyn nhw pan maen nhw'n cael tantrums. Dwi dim ond yn rhannu lluniau ar Instagram pan dwi wedi gwneud rhyw bryd bach o bwyd neis. Dwi byth yn rhannu lluniau o beans ar dost na beth da ni'n bita rhan fwy ar amser. A mae'n wir yn dydy, mae gyda ni rhyw ddelfryd, da ni'n licio projectio be ydy'r bywyd perffaith. Hef fod yn real weithiau, be ydy bywyd go iawn. A weithiau, be ydy Nadolig go iawn hefyd. Achos y reality ydy, os ydych bywyd chi yn debyg i'n bywyd ni, mae bywyd yn aml iawn yn fler iawn. Dydy bywyd ddim yn berffaith. Dydy bywyd ddim yn gweithio allan just fel yn ei ddisgwyl. A da ni'n sicr ddim yn gallu creu y Nigella Christmas perffaith da ni'n gweld yn y cylchgronau ag ar Instagram. Ond, newyddion da y Nadolig, a dyma'n mhregaeth i chi bore yma, newyddion da y Nadolig yw mae at bobl amherffaith, at bobl bler fel ni, mae Iesu wedi dod. Dydy Iesu ddim yn disgwyl i ni gael bywyd perffaith cyn bod o'n dod ata ni. Mae'n dod ata ni just fel ydyn ni. Mae'n dod ata ni yng nghanol yn blerwch, yng nghanol yn bywyd pan mae pethau yn mynd yn anghywir. Nawr, dwi'n mynd i just darllen chydig adnodau o'r Beibl rwan. Ti'n gallu mynd ymlaen na ti, diolch ar wel. Ti ar adeg yma, dyma Cesar Augustwch yn gorchymyn cynnal cyfrifiad drwy'r ymerodraeth Rufeinig i gyd. Roedd pawb yn mynd adre i'r trefi lle cawson nhw ei geni, i gofrestru ar gyfer y cyfrifiad. Felly gan fod Joseph yn perthyn i deulu'r brenin Dafydd, gydawodd Nazareth yn Galilea,
a mynd i gofrestru yn Jwdea yn Bethlehem. Hynny ydy tref Dafydd. Aeth yno gyda Mair oedd yn mynd i fod yn wraig iddo. Ac a oedd erbyn hynny'n disgwyl babi. Sylwch ar drefn pethau fyna. Tra oedd nhw yno, daeth yn amser i'r babi cael ei eni. A dyna lle cafodd ei phlentyn cyntaf ei eni, bachgen bach. Dyma hi'n lapio cydachau geni yn ofalus amdano, a'i osod i orwedd, beth? Mewn cafn ar gyfer bwydo anifeiliaid. Doedd dim llety iddyn nhw aros ynddo. Nawr, chi'n sylwi, wnaethoch chi sylwi wrth fi ddarllen yr adnodau yna, bod na, dyw e ddim cweit yn picture perfect, nag yw. Dyw e ddim cweit y ddelwedd berffaith yma da ni'n gweld yn cardiau Nadolig. Yn gyntaf, chi'n sylwi fod Joseph a Mair, dyn nhw ddim yn briod. Iesu'n cael ei eni mewn i deulu, lle nad ydy'r mam a'r tad yn briod. Mae sefyllfa deuluol gymleth, allwch chi weid. Ac mae'n sefyllfa deuluol ni yn gallu bod yn gymleth, yn dydy. Ac felly mae Duw yn trio deud rhywbeth wrthyn ni fan hyn. Dydy Duw ddim yn chwilio am deuluoedd perffaith. Mae Duw yn chwilio i ddod mewn i bob teulu. Mae Duw yn chwilio i cael dod mewn i'n bywydau ni, just fel ydyn ni. Hyd yn oed pan da ni ddim yn cael popeth mewn trefn bob tro. Mae Duw wedi dewis cam i mewn i'n bywydau ni a'n cyfarfod ni just fel ydyn ni. Yr ail beth oedd yn taro fi yw bod Iesu'n cael ei eni mewn amgylchiadau budur a bler. Da ni'n meddwl fod Iesu'n cael ei eni mewn preseb. A pan da ni'n meddwl am breseb, dwi'n siŵr amdano chi, ond y ddelwedd da ni'n meddwl amdano ydy rhyw Moses basket bach neis o Mothercare, ac rhywbeth sy'n edrych yn ddel iawn. Ond cael ei osod mewn feeding trough, nath Iesu, neu mewn cafn bwydo anifeiliaid, fel mae'r cyfieithiad modern o'r Beibl yn deud. Hynny yw, oedd dim byd perffaith am yr enedigaeth yma. Doedd dim birth plan na trip i weld y midlife led unit yn Ysbyty Gwynedd o flaen Mair. Gath i roi genedigaeth Iesu'n nghanol reality anodd bywyd. A mae hwn yn enedigaeth amrwd, mae'n gritty, mae'n real iawn. Ond dyma sy'n mae Duw wedi dewis do mewn i'r byd. A mae Duw yn trio deud rhywbeth wrthyn ni fan hyn, yn dydy. Achos, nawr, mae Mena deitha fi bod fi ddim fod deud stories fatha rhy bersonol yn ymhregethau. Dwi'n mynd i ddeud un, sori Mena. So, mae sabbatical fi'n dechrau ar ôl heddiw. So, gyd i ddim dymbaros am 3 mis ar ôl heddiw. Ond, sawl gwaith yn ddiweddar, mae pobl sy'n dod i tŷ ni, meddwl, ma'ch tŷ chi'n daclus, chi'n cadw'ch tŷ chi'n daclus. Mae'n fel, honestly, da ni ddim. Oedden ni jyst yn gwybod bod chi'n dod. So, da ni wedi tygluso'r tŷ. Neu, mae Mena wedi tygluso'r tŷ. Ac, da ni weithiau yn gallu bod un peth efo Duw. Da ni'n meddwl, da ni'n cadw Duw yn bell, achos da ni'n meddwl bod yn bywyd ni falle ddim digon taclus. Popeth ddim cweit yn ei le. A dwi'n meddwl, mae rhaid fi roi trefn ar fy mywyd cyn gadael Duw mewn i fy mywyd. Ond mae stori Nadolig yn deitha ni bod dim rhaid iddi fod felly. Mae Duw yn cynnig do mewn i'n bywyd ni, a'n derbyn ni just fel ydyn ni. Yn fler, popeth ddim cweit yn iawn, yn methu weithiau, gyda ni feian yn bywydau ni, pob un ohono ni. Ond mae Nadolig yn newyddion dachs, mae'n deud bod Duw yn camu mewn i bywydau ni just fel ydyn ni. Dyw Iesu ddim yn perthyn i bobl parchus yn unig. Dydy Iesu ddim yn perthyn i bobl taclus yn unig. Mae Iesu yn perthyn i bawb. A'r unig beth mae Iesu'n chwilio amdano Nadolig yma yw bod gyda ni galonau agored i dderbyn i gariad o. Does dim angen i ni dreulio amser yn chwilio sut allwn ni greu y bywyd perffaith yma. Achos da ni, bob un ohono ni'n werthfawr yng ngolwg Duw, just fel ydyn ni rwan.
A dyma yw newyddion da Nadolig. Duw gyda ni. Duw yn camu mewn i'n bywydau ni. Duw yn cynnig i gariad i ni. Dyma yw Nadolig llawen. Gewch chi ddim lot o bethau am ddim Nadolig, na gewch chi. Ges i fynd i weld Noel Gallagher yn Lerpwl nos Iau. Mae hero cerddorol fi. A wedyn o'n i'n mynd rownd y siopau diwrnod wedyn. Gosh, mae pethau drud ydi yma. Yn arbennig yn Lerpwl. Un peth da, mae pobl yn deud, does am siopau yn Gaernarfon. Honestly, da ni wedi'n arbed. Da ni'n goffo gwario pres wedyn. Ond oes dim lot o beth am ddim mewn bywyd. Ond mae'r peth pwysicaf am ddim. Sef rhodd cariad Duw i bob un ohono ni. A mae amser Nadolig yw'r amser gorau yn y flwyddyn i ni dderbyn y rhodd yma. Achos does dim rhaid i ni geisio byw lan i rhyw fywyd. Does dim angen i ni geisio impresio Duw. Mae Duw jyst yn caru ni fel ydyn ni. A mae hwnna yn newyddion da.